Diyos Ama, Amanda kabalin. Idaw tawat ko nga agmula ka iti bukel iti tiyan ko apo. Saan laeng nga anyaman a bukel, no tiket na santuan, kinasalon at agibiyag lo. Ikakaasinak ako San Andres, dawatek itangal daw, aluktam ni aanak ka. Amen. Karuba! Ada putot niya andungan! Ada anak ni Sayuan! Ala, nagpigsak kararagdakin ako San Andres! Naganakan? Ada putot niya andungan, pare! Andres! Umay ka man ito eh! Ayan na alam! Kunyay mas mong ubing! Alam! Kat masapol niya, ma'am! Kat mapanagdemel! Andres! Ayan nantay alat nga inggit lagda, pangipiso kambok to maala. Annadam maparukat mo ida, sakbay nga tabukol taada na yun na. O alat alinagan itatang, tirutang tali ikaw tibakrang. Nasa diwa nga ikan nananamay saang, nabyak kinalasan na mes amay sangla. Padasan tay dus-dus, lasatem ti ayos, buraken kunukon, simpayem magdus-dus. Ikaot-kaot mo, akupem na ornos, riniw-riw masagat mo, yaman mo na palaos. Isang lunti dus-dus, iti pagtapugan, agaliptag ka, tapno di maibusan. Panswenti umarep, iti paminsan, sa guday karayan, di pakiranudan. Karamatim tay asad, pangtukmam tay kemelen, petpetam nalaing, ipusnat gamatam. Asad, isarap mo gayem, kiburem iti unek, tapno at tiling taem. May ang mamadiliw, ikan anak at adu, pornong asina, makatnek at taraon. Salubong mo taasan, ala, iyalistong, buktuag lagto-lagto, ay gamatamon balong. Andres! O may kamit na barok na tumulong ka sa gana natin managpiesta tayo. Maya ko sana! Uy! Kumadre Maria! Laglagi pang dagitay sabong ang maisagot ka na po San Andres Wood. I went to Madre. Kakadwa! Awan makalapit ni Karayan! Awan na gini makalaban! Awan na gini labas! Ang pauna yun! Kasano tayo yung managpistata yun? Anong nga rin may sagana tayo itan? O ba't naging makambalan? Ang paunay ba ni San Andres eh? Ano yung tinakabasbasulan tayo? Andong! Saan yung awan ser-servit eh magpagayagasan yung mga anak? Patang nanan, yan natang batiyon, ken apo San Andres, imetsak tigasan yun, karayan dagiti lames. Apo San Andres, isublim ka di Apo, dagiti buktoy di pagkalapan. Tulungan lang ka di Apo, ami isubli ti pamati dagiti kailyan mi. Kaasyan na kami, tapnon adda kanen mi. Kakadwa! Addan! Nagsublin na ginibukto! Hintay ang galapan! Apo San Andres! Agyaman kami! When apo, agyaman kami. Talaga si Ka Andres tigas kasat mi. O bangara, pagkapuan ko, nalagtuing get presko. Ibubok mo tibika, umay kanin
Ken ipakita tayo nga't alaro nita Lagi pinag-o ti puso tayo ngawang pada Agdawat kami taayat yu Anos ken talipato Tenggen ken intengan Itanos sa puso yu Tano tayo ngayon kami kanta Raksat na tawan kumada Ken tisuruken ko